So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba natin makokonect yung ating Facebook account sa TikTok account. So, ayun guys, pindutin lang natin yung TikTok. Punta lang tayo sa Me. Pindutin lang natin yung Add Another Account. And pindutin lang natin yung Continue with Facebook. So, ayun guys, continue lang natin yan. Pindutin lang natin yung open. Then, continue. So, ayun guys, ganun lang kadali connect yung ating Facebook sa TikTok. Thanks for watching. See you in the next video. Bye!